Bismillah ambo buka. Saingga malam ni malam bah, malam ni malam mandi. Tak ilang salam nan sama, salam malam ni salam kembali. Nah. Basuo baliak samo Eyang Jamiak sanak, tantunyo di kaliliang kampuang, kuta-kuta, bilang-bilang sanak. Kali kini ko sanak, Jamiak sanak batanyo di, ya, sanak Jamiak sanak. Sanak, ya, sanak. Tapi ini sanak batanyo di namo nagari ko, pokoknyo di daerah Lubuak Aluang sanak. Tantunyo baibarat patah bilang-bilang sanak ah. Basulua matoari, bagalanggang mato nan banyak. Anu kaba-kabanyo, anu alek tagak gala itu sanak ah. Nan gala Datuak. Terus ujambak sanak. Jaleh, luar biasa hari ko sanak, awak caliak baa bana rangkaian acara alek gala ko sanak. Di, tapi di Kecamatan Lubuak Aluang, ya, di Kabupaten Padang Pariaman sanak. Kami mancaliak pemandangan, ya, Sungai Batang Anai sanak ah. Jadi, sakian dari kami kampuang, salamo satangah jam ka muko sanak, awak caliak baa bana keseruannyo alek batagak gala sanak, tantunyo dari Jambak sanak. Jan amal-amal tetap di kami kampuang spesial hari ini sanak. Kita bilang-bilang sanak. Iko sanak ah. Salamat datang para undangan malewat Anggala dan Paribasa. Supri Umar ah, iko mah. Pak Supri mah, iko salah satu direksi daripada SS tu sanak ya. Ado lo, iko mah, dia mah, oh, itu, ya. Tapi sanak, iko lah, jadi mah sanak lah, nampak unyo pangkayangan mah, maksudnyo, jadi, anu, malewat Anggala. Datuak Payo Basa, Jambak, anak ngene Lubuak Aluang. Urang rumah awak sanak. Oh, timbonyo, oh, mak rumah lah. Oh, mametek awak tu nak, ya, dulu, oh. Jaleh sanak. Wak dalam sanak, wak caliak baa bana rangkaian acara, mungkin banyak atraksi budaya atau apo, budaya-budaya Minang yang lah dilestarikan mulai dari prosesi malewat Anggala sanak. Baa bana sanak, tetap di kaliliang kampuang spesial di Kelurahan Kecamatan Lubuak Aluang di Kabupaten Padang Pariaman sanak. Wak, sanak, ya. Manolah niniak dari mamak dari gadang basa baduang, nan diayuang tinggi nan diampang gadang. Indak ka disabuik namo gadang. Saba malimpah dalam adat, tali batali di tongkang. Tasabuik namo niniak mamak, tapakai namo baiak. Baa nan tapakai di nangko. Lamo-lamo salam mangaliak, mangaliak ka koto tali. Indak carano salam babalah, babalah di nangko. Di buah-buah nangko. Buruang simurak, buruang simuri, manari-nari, manari-nari. Pilih lah nan manari, mancari usaha nan alah datang. Pilih lah tapi iyo indak dunia. Pilih lah tapi iyo indak dunia. Sakian sambah di bawah. bersamaan dengan diangkatnya Mak Datuak Pado Basa pada hari ini, dengan personilnya Pak Sukri Umar, beliau juga aktif di media. Iya, iya. Mudah-